Halo guys, hari ini aku akan bermain Grow Argar dan oh iya ini aku bikin tower ya, tapi bukan kayak tower pakai Robux, cuman kayak gini. Tuh, ini juga barang seadanya. Tuh. Jatuh mulu guys. Berulang-ulang lagi ya. Aduh. Pasti nanti jatuh lagi nih. Kita tunggu aja, kita lihat. Maaf ya kalau berisik. Tuh kan jatuh lagi guys. Aku nggak lagi usaha ya. Terus habis itu kan kayak aku diem dulu tuh ya, lama berapa cuma kita tungguin aja ya, soalnya aku kayak disuruh mamaku guys. Nah baru tuh gerak dikit. Tunggu lagi ya, soalnya lama banget nih guys. Garuk-garuk kaki aku ini, aku gatel. Nah baru gerak lagi nya. Tuh mau nyabut kelapa ya ke atas, tapi nggak bisa. Nah kebetulan ada stok ya. Tuh aku langsung nyari. Ada sugar juga, kalian boleh tahu ya. Ternyata nggak ada guys ya. Aku jadinya beli tomat nih ya, liatin. Aku beli 2. Terus aku ke garden aku, ke rumah aku yang di kebun. Aku tanam tuh. 1, 2, tuh ada 2, tapi yang satu tutupan. Terus aku ambil siram-siraman itu gitu loh guys. Nah tuh aku siram, tapi nggak kelihatan guys. Nah tuh aku lagi nyiram-nyiramin. Tapi ada suara motor-motoran juga ya, sama ada suara HP, soalnya ada aku lagi main HP. Udah tuh, aku tuh kayak pengen apa gitu ya. Kita liatin aja ya guys. Oke lanjut, aku mau nyabut kelapa guys, tapi naiknya susah-susah. No, lihat aja ya, ini tuh baru pertama kali aku pakai suara asli aku, dan ini susah banget guys naiknya. Udah berkali-kali dong. Udah deh, ceritanya gitu aja, bye.